Barlıq tarawlarǵa IT texnologiyasın alıp kiriw jumısları mámleketimizde alıp barılmaqta. Bul, yaǵnıy, sol hár bir xızmetkerdiń bank tarawı bola ma, sanaat tarawı, qálese awıl xojalıq tarawlarında da bul IT texnologiya tolıq kirip kelmekte. Oqıwshılarǵa yaqshı túsinshe beriw ushın, mısalı, tezirek aylandırıw, Quyash sistemasında neshe planeta bar, solar haqqında tolıq batafsil túsindirip beredi. Hár bir sayyaranıń, yaǵnıy, hár bir qanday haqqında maǵlıwmatlardı kórsetedi. Shu hár bir sayyaralardıń yoldasları, neshe gradusları, temperaturası haqqında bári. Professional aktyor emes hesh kim. Biraq júdá hám jaqsı bolıwı múmkin edi. Olardıń Tak, ulıwma ballar shıǵarıldı. Значит, hámme nárse esapqa alınıp atırdı. Programma islengen, saytlarda, biraq eki komandada bolmadı, ya, sayt? Awa. Ayırımlarda ekew boldı, olar esapqa alındı. Tak, значит, birinshi orın 16 ball menen 5G komandası. 15 ball menen ekinshi orın Python komandası. 11 ball menen úshinshi orın Google komandası. Odan tórtinshi orın, 1 ball jetpey qalǵan úshinshi orınǵa internet komandası.